nyei mbuox. Ih hnoi yie aengx daaux nqaang daaih buangh taux mbuo mienh muoz-doic. Yie yiem longx nyei, baengh orn nyei. Liuz mbuo mienh muoz gorx-youz ni se yiem longx nyei saah? Naaiv summer time se haiz jorm yaauc nyei yie mbuo naaiv. Liuz se gorngv deix aengx daaux nqaang daaih buangh taux mbuo nyei muoz-doic, dongh mbuo, yie yaac laengz zingh gauh mbuo nor maah. Mbuo yaac lorz ziangh hoc daaih zuov jienv muangx, yaac zuov jienv mangc yie gorngv mienh nyei waac, gorngv deix mienh nyei waac daaih bun mbuo domh nzoih Iu-Mienh nor maah, domh nzoih muangx mbuo nyei waac. Benx longx mv benx longx se guaix gorngv jienv mingh bun taux mbuo ganh nyei mienh domh nzoih laanh bieqc hnyouv laanh nyei jauv-louc nor maah. Gorngv taux meih mbuo yaac yiem go yiem fatv yaac se daaih hnamv daaih longx nyei. Liuz yie mbuo yaac maaih baengh orn yiem longx nyei, se daaih maaih ziangh hoc longx nyei gorngv deix. Ih zanc naaiv summer time jiex daaih naaiv yaac jomc aqv. Liuz bieqc lamh deix taux fall aqv. Liuz se daaih hnangv naaiv gorngv taux mbuo mienh naaiv lauh aqv. Mbuo mienh naaiv duqv ziex baeqv doic mienh aqv. Gorngv wuov 10 baeqv 20 caux daaih waanc daaih nyei ziangh hoc mbuo daaih, mbuo mienh daaih maiv duqv haaix nyungc horpc hnyouv nor maah. Haaix zanc yaac kungx sie biopc hnangv. Mbuo mienh naaiv yiem zuqc haaix norm deic-bung yaac da'fih hnangv nyei. Yie mangc daaih lauh aqv, deix dorngx naaiv liuz, ih hnoi se daaih lorz ziangh hoc daaih gorngv deix dien deix dorngx daaih bun mbuo ganh nyei mienh haih mienh waac nyei wuov deix domh nzoih muangx. Liuz zoux haaix nyungc mbuo hnangv nor zanc-zanc sie biopc hnangv. Se daaih gorngv taux mbuo mienh naaiv daaih benx ชาวเขา mienh orqc. Loz-hnoi daaih maiv maaih yiem mungv. Liuz ih zanc naaiv maaih deix yiem mungv, maaih deix caux ciex diuc yiem lomc nyei nor maah. Liuz daaih oix mingh haaix ndau nziaauc yaac maiv haih duqv mingh. Yiem ganh norm guoqv nyei wuov deix camv haic, ninh mbuo oix mingh ต่างประเทศ nziaauc mangc mienh muoz, ท่องเที่ยว mangc gorx mangc youz yaac maiv maaih โอกาส mingh. Janx yaac maiv bun ninh mbuo daaih hnangv nor. Yie gorngv mbuo mienh sie biopc mbuo hnangv naaic. Liuz maaih deix oix mingh ganh norm guoqv, oix EU fai US fai USA fai deix dorngx naaiv, aqc haic, mv noic duqv mingh zoux sou. Lauh yaac mv noic duqv mingh zoux sou, maiv lauh yaac daaih mv haih norm duqv mingh. Mbuo mienh naaiv aqc haic, mv gunv mbuo ganh fingx mienh, mv baac mbuo ชาวเขา mienh hnangv daaih buatc fih hnangv aqc nyei deix jauv aqv. Liuz ganh mbuo oix zuqc hnangv haaix nor zoux nor maah. Ih zanc naaiv ninh bieqc haaix norm สมัย naaiv daaih, mbuo yiem hnamv lauh aqv. Liuz yaac maiv gorngv yaac se daaih gorngv จำเป็น zuqc gorngv daaih mbuo daaih hiuv duqv gorngv nor mbuo naaiv se kungx sie biopc hnangv. Oix mingh haaix mingh mv duqv, oix zoux hnyouv mv benx zoux nor maah. Liuz mbuo maaih ziouc dingh nyei mienh, maaih ประเทศ nyei mienh wuov deix ninh mbuo yaac gorngv wuov zoux ninh mbuo gong nor maah. Liuz mbuo naaiv mbuo daaih yiem gemh yiem mboux nyei mienh hnangv yaac se daaih ih zanc naaiv se gorngv zuqc gorngv deix dien daaih bun mbuo ganh nyei gorx-youz mienh muoz se ขอโทษ oc. Liuz mbuo domh nzoih maanc muangx yie, yie mangc daaih nor hnangv nor orqc. Mbuo naaiv mbuo ganh yiem mbuo nyei biauv zong, yiem mbuo ganh nyei laangz zong, yiem mbuo ganh nyei ประเทศ nor, mbuo naaiv haiz mbuo zoux hlo nyei nor maah. Mbuo maaih สามารถ zoux duqv nyungc-nyungc zoux duqv nyei. Liuz hnangv gorngv mbuo yietv mingh taux hungh jaa nyei nza'hmien liuz nor, gorngv haaix nyungc naaic hungh jaa maiv hiuv duqv mbuo hnangv nor zoux orqc. Liuz wuov zanc yie yiem jiex Esie naaic, yie hiuv duqv m'deix jauv-louc hnangv naaic. Hungh jaa naaic ninh maiv nangc buatc mbuo mv nyungc mienh naaiv, ninh mbuo maiv nangc สนใจ mbuo ndongc haaix nor maah. Liuz da'yietv daaih mbuo yaac mv duqv hoqc sou hoqc nzaangc orqc. Da'nyeic daaih mbuo yaac zorng-zuqv yaac maiv doix ninh mbuo. Liuz da'faam daaih mbuo nyei eix leiz yaac maiv hnangv ninh mbuo, se daaih zoux jien zoux naaiv nyei mienh se maaih ziangx leiz nyei nor maah. Gorngv waac zoux haaix nyungc dorh leiz zoux horpc naaiv, ninh mbuo nyei รัฐธรรมนูญ the constitution naaiv haaix norm ประเทศ yaac daaih zuqc maaih nyei. Mbuo maiv nangc haih longc taux mv deix jauv naaiv hungh jaa naaic ninh mbuo maiv sienx mbuo nor maah. Liuz ih zanc naaiv gorngv taux hnangv naaiv se oix bun mbuo mbuo Iu-Mienh fingx domh nzoih lorz jauv cuotv qangx, lorz jauv cuotv daaih mingh nziaauc, lorz jauv cuotv daaih mingh mangc ต่างประเทศ lo haaix cingx daaih se njien-youh a'hneiv nor maah. Maaih deix se daaih mv gaengh maaih nyaanh mingh yaac se daaih mv benx hnyouv. Maaih deix maaih nyaanh daaih mingh zoux sou ziepc nzunc yaac mv noic duqv mingh. Yie ganh nyei m'zing buatc jienv. Yie buatc ziex dauh mienh, yie wuov zanc yie buatc maaih dauh mienh nor maah, ninh gorngv taux naaiv, ninh mingh zoux sou ziepc nzunc aqv, zoux janx yaac mv bun ninh mingh. สหรัฐอเมริกา naaic ninh hnangv naaic gorngv bieqc muangx. Liuz nor maiv daan dauh, maaih ziex dauh yiem huaav oix daaih mangc die maa yaac mv bun daaih, oix mingh mangc nyei muoz-doic yaac mv bun daaih. Hnangv nor naaic mbuo mienh naaiv siec biopv daaih lauh haic aqv. Liuz ih zanc cingx daaih gorngv deix dien bieqc naaiv daaih bun mbuo dongh mbuo qiemx zuqc nyei wuov deix, dongh meih mbuo mienh jangc mienh sieqv maaih พรสวรรค์ guai lorqc korqv mingh bieqc cuotv ziex ziepc nzuonx aqv, ziex ziepc nzunc aqv, se daaih mingh duqv setv ปลอดภัย longx bun mbuo deix se laengz zingh mbuo nor maah. Yaac longx hnyouv bun meih mbuo. Liuz yaac maaih deix oix mingh yaac mv noic duqv mingh, oix daaih mv noic duqv daaih. Se daaih maaih deix se laaix zuqc zinh nyaanh nyei jauv, maaih deix laaix zuqc mbuo ganh nyei nza'hmien buonc zoux maiv horpc hungh jaa nyei jauv daaih cingx daaih maiv haih duqv mingh duqv daaih nor maah. Liuz se daaih gorngv taux deix ih zanc naaiv mbuo oix zuqc longc deix naaiv ninh mbuo nyei leiz nor maah. Naaiv hungh jaa nyei leiz naaiv se yiem zuqc naaiv, yiem naaiv มาตรา 25. Yiem มาตรา 25 naaiv nor mbuo maaih gaanc gorngv wuov oix zuqc longc nyei deix jauv naaic, m'korc sou naaic mbuo oix zuqc longc nyei. Gorngv maiv longc nor mbuo daaih hnangv naaiv yiem jienv mingh naaiv mv nziex mbu'ziex baeqv hnyangx, mbu'ziex cin hnyangx buatc daaih hnangv naaiv. Maiv haaix dauh buatc mbuo gorngv haih gorngv duqv haaix nyungc, haih zoux duqv haaix nyungc, haih doix ninh hungh jaa, haih doix naaiv constitution naaiv se รัฐธรรมนูญ naaiv se จำเป็น oix zuqc zoux nyei nor maah. Mbuo zoux liangx zoux ndeic mienh maiv qiemx zuqc longc deix jauv aqv. Da'faanh mbuo yietv cuotv taux mungv zaangc bieqc, bieqc taux สังคม naaiv nor daaih zuqc longc aqv. Liuz naaiv yie mangc daaih mbuo mienh nyei naaiv สังคม yaac buatc se daaih maaih mbuo longx nyei mv gorngv, se daaih zuqv lui-houx, zuqv janx nyei lui-houx daaih se buatc longx nyei nzueic nyei, zuqv mienh nyei se daaih nzueic nyei longx nyei. M'jangc dorn yaac se daaih zuqv janx nyei ga'naaiv se daaih buatc longx nyei nzueic nyei, se daaih buatc yaauc nyei hnangv naaic nor maah. Se daaih ih zanc naaiv se daaih gorngv taux deix dien ความเปลี่ยนแปลง naaiv mbuo nyei สังคม mbuo nyei วัฒนธรรม mbuo nyei zong-zei jauv, mbuo nyei ndorm muonz, mbuo nyei waac haaix nyungc yaac zeiz nyei zuqc bieqc deix cingx daaih haih tengx duqv mbuo nor maah. Ih zanc naaiv liuz benx zuqc สมัย daaih maiv hnangv loz-hnoi aqv. Liuz yiem zuqc haaix ndau se daaih se maiv zeiz gorngv zuqc dongh mbuo guai lorqc korpv nyei wuov deix, dongh maaih deix za'gengh aqc nyei bun ninh mbuo wuov deix. Ih zanc zuqc zuov jienv muangx jienv oix hnangv haaix nor zoux, oix zuqc lorz jienv yiem wuov deix naaic se domh nzoih haiz liuz se manc zorqv daaih longx jienv mingh tengx duqv mbuo camv nyei nor maah. Liuz hnangv gorngv mbuo daaih mv เปลี่ยนแปลง mbuo mv haih tiuv mbuo nyei, mv gunv haaix nyungc lorqc, naaiv วัฒนธรรม mbuo nyei ศาสนา mbuo nyei douh zong, mbuo nyei lui-houx, mbuo nyei heh matc, mbuo nyei ร่างกาย haaix nyungc naaiv daaih manc เปลี่ยนแปลง zorc jienv mingh nor maah, haih oix zuqc zoux nyei. Mv zoux naaic mbuo mv haih zoux maiv duqv, janx yaac maiv sienx mbuo nor maah. Ninh gorngv taux hnangv naaic, meih mbuo yaac ต้องการ oix zuqc janx sienx meih mbuo. Yie naaiv mv baac yie ต้องการ janx oix zuqc sienx yie. Liuz nor, janx horpc zuqc yaac oix zuqc sienx yie. Liuz janx yaac horpc zuqc oix zuqc sienx meih mbuo nor maah. Mv deix dorngx gorngv taux naaiv longc jienv nyei. Liuz nor, gorngv mbuo mv zoux bun mbuo nyei zoux gong nyei mborqv naaic, ninh mbuo maiv a'hneiv mbuo, mbuo yaac maiv haih zoux mv benx norm gong. Mbuo yiem haaix norm ประเทศ mbuo maiv longc naaiv constitution caux hungh jaa dongh hnyouv, mbuo yaac maiv haih yiem mv benx norm deic-bung. Ih zanc naaiv norm-norm dorngx yaac jorm nyei, norm-norm dorngx banh daaih maaih ปัญหา nyei nor maah. Liuz gorngv taux naaic se mbuo haaix dauh yaac oix longc longx nyei, mv baac zoux longx naaiv aqc nyei, kouv nyei, maiv hec nor maah. Liuz mv gunv m'jangc m'sieqv yaac fih hnangv nyei, zoux longx naaiv aqc nyei, kouv nyei. kouv yaac oix zuqc zoux nyei, mienh muoz-doic aac. Liuz mbuo mv zoux naaic, yiem naaiv mingh 100 hnyangx buatc daaih hnangv naaiv, maiv haih caux haaix dauh gorngv meih hiuv, yie hiuv meih longx naaic, maiv haih zoux mv duqv naaic, mbuo oix zoux hnyouv yaac zoux mv duqv. Liuz ih zanc naaiv cingx gorngv maaih โอกาส gorngv deix daaih bun mbuo. Da'yietv daaih se daaih naaiv baamh gen mbuo hnamv jiex nyei ga'naaiv se daaih mbuo nyei auv hnangv, liuz caux mbuo nyei fu'jueiv hnangv. Jiex liuz naaic, maiv maaih haaix nyungc haih benx mbuo nyei ga'naaiv. Liuz nor mbuo zuangx mienh, zuangx fin-saeng, zuangx gorqv-jienh domh nzoih hnamv gaax. Yie mangc daaih maiv maaih haaix nyungc zeiz mbuo nyei ga'naaiv naaiv baamh gen aac. Ih zanc naaiv mbuo se daaih hnangv nor yiem, hnangv nor nyanc, hnangv nor zoux. Mv baac maaih norm hnoi naaiv maiv zeiz mbuo nyei ga'naaiv. Liuz ih zanc cingx daaih gorngv maaih deix mienh naaiv laaix mv deix zinh nyaanh, laaix mv buoqv ga'naaiv naaiv guangc auv guangc nqox liuz, ninh mbuo hnangv nor zoux cingx daaih gorngv zuqc gorngv daaih bieqc naaiv haaix dauh qiemx zuqc longc, zien longc maiv qiemx zuqc longc yaac mv benx haaix nyungc nor maah. Mbuo daaih duqv go haic, liuz yiem njiec nyei mienh yaac daaih fih hnangv nyei, yaac maaih dorngx nyauv m'nqorngv-famv haic. Mbuo zorqv mbuo nyei zong-zei, mbuo nyei douh zong nyei jauv zorqv daaih mingh guangc nzengc mi'aqv, maiv haaix dauh longc mi'aqv. Liuz cingx daaih mv gunv yiem haaix norm ศาสนา, yiem haaix norm culture, yiem haaix norm mbuo nyei วัฒนธรรม haaix nyungc yaac binc daaih maiv zoux mi'aqv, zoux daaih yaac maiv zeiz mi'aqv. Nzunc hnoi nor mbuo cingx daaih hnamv camv daaih guangc auv guangc nqox hnangv nor zoux bun ninh mbuo ganh aqc haic. Se daaih tov mbuo joux mbuo zuangx gorx-youz se maiv deix njaaux meih mbuo lorqc, mbuo guai nyei, mbuo maaih ความสามารถ zoux duqv se daaih longx nyei zoux jienv bun mbuo mingh nor maah. Gorngv daaih mv zoux dingh njiec se daaih cin longx maanc longx bun meih mbuo nor maah. Liuz haaix nyungc yaac daaih maaih leiz คุ้มครอง mbuo nyei. Haaix nyungc naaiv gorngv longc mbuo ganh nyei hnyouv zoux nor, njiec hnoi maaih ปัญหา maaih haaix nyungc se daaih mbuo ganh oix zuqc diev nor maah. Maiv maaih haaix dauh njaaux mbuo zoux, mbuo ganh longc mbuo nyei hnyouv zoux naaic, buangh zuqc longx se daaih cin longx maanc longx, buangh zuqc waaic daaih mbuo ganh oix zuqc diev. Se daaih hnangv nor gorngv deix dien daaih bun mbuo maaih dorngx kuonx naanh wuov deix se daaih oix zuqc hnamv mbuo nyei auv, hnamv mbuo nyei nqox, hnamv mbuo nyei fu'jueiv. Liuz naaiv benx อันดับแรก naaiv baamh gen naaiv, gorngv mbuo zorqv cuotv nzengc deix liuz nor, wuov deix naaiv maiv haaix nyungc benx mbuo nyei. Liuz se daaih yie longx hnyouv nyei daaih gorngv waac buangh mbuo. Liuz yie hnamv mbuo nyei liuz, yie yaac maiv maaih haaix nyungc bun meih mbuo. Liuz zorqv dongh mv deix naaiv longx nyei jauv daaih gorngv bun mbuo muangx. Mbuo oix longc gorngv longc duqv nyei, mv oix longc gorngv daaih guangc duqv nyei, mv benx haaix nyungc nor maah. Liuz yie hnamv mbuo gorx-youz nyei, yiem haaix norm guoqv yaac mbuo ganh nyei mienh, yiem haaix norm dorngx yaac mbuo ganh nyei mienh gorngv mbuo nyei waac. Liuz mienh nyei waac naaiv, yie mangc daaih daaih haih zoqc jienv mingh nyei, mv baac gorngv haih nzengc se daaih maiv haih nzengc, daaih maaih nyei. Mv baac liuz mbuo mv oix guangc naaic yaac mv maaih haaix dauh heuc mbuo guangc duqv orqc. Haaix nyungc naaic mbuo ganh ต้องการ oix เปลี่ยนแปลง se daaih haih เปลี่ยน duqv hnangv. Liuz mv gunv วัฒนธรรม fai mv gunv mbuo nyei ศาสนา, mv gunv mbuo nyei cie haaix nyungc yaac fih hnangv nyei daaih เปลี่ยนแปลง naaiv se daaih aqc nyei, maiv zeiz hec. Mbuo ganh jomc mbuo nyei za'eix liuz mbuo haih เปลี่ยน duqv, haih zoux duqv hnangv. Gorngv mbuo corc maaih za'eix nyei nor, daaih maiv siev duqv guangc nor maah, yaac maiv siev duqv เปลี่ยน, maiv siev duqv gorngv tiuv. Se daaih tiuv se daaih สำคัญ nyei tiuv. Gorngv mbuo เปลี่ยน สำคัญ nyei เปลี่ยน, mv zeiz gorngv guaih zoux guaih zoux se maiv zeiz nor maah. Liuz se daaih gorngv deix dien bun taux mbuo ganh nyei juangc waac gorngv nyei mienh, mv gunv yiem go yiem fatv se domh nzoih maaih baengh orn oc. Ih zanc naaiv yaac taux laangh jienv mingh aqv, naaiv mingh aqv. Liuz se daaih maiv jorm aqv. Liuz se daaih domh nzoih gorngv wuov hnamv mbuo nyei auv camv nyei, yaac hnamv mbuo nyei nqox camv nyei. Mbuo ginv daaih, mienh yaac ginv mbuo, mbuo ginv mienh. Ninh guangc jienv ninh nyei maa ninh die ninh nyei muoz-doic daaih longc mbuo. Liuz mbuo yaac longc jienv ninh, oix zuqc เทคแคร์ longx nyei, oix zuqc zoux gong daaih maaih zinh nyaanh bun ninh mbuo longc, yaac gorngv wuov tengx duqv ninh mbuo nyei, ninh daaih maiv nangc nzauh nor maah, maiv nangc hnamv camv nor maah, maiv nangc zuqc bieqc hnyouv dorngc nor maah. Liuz mienh muoz-doic aac, ih zanc yie gorngv deix mbuo naaiv hnangv, laengz zingh oc. Yietc zungv diex hnoi mbuo ganh buangh jiex.